Каярахпа вара Константин Косачева сенатор пулма сӗнни паллӑ пулчӗ. Михаил Игнатьев сӗннине Константин Иосифович йышӑннӑ. Федераци Канашӗнче вӑл Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫӗн представителӗ пулӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Аса илтеретӗп, ҫак вырӑн Галина Николаева хӑй ирӗкӗпе тивӗҫне пурнӑҫлама пӑрахнӑранпа пушӑ. Ишек пасарӗнче сутакансем кунта лаборатори ҫукран район центрне ҫӳремеллипе кӑмӑлсӑр. Кун пирки вӗсем республика Пуҫлӑхне пӗлтернӗ. Канмалли кунсенче ял хуҫалӑх пасарӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Ишек пасарӗ Шупашкар тӑрӑхӗнче тахҫанах паллӑ суту-илӳ вырӑнӗ ӗнтӗ. Ӗлӗкрех кунта выльӑх-чӗрлӗх сутнӑ, паян та вӑл хӑйӗн тӗп тивӗҫне ҫухатман. Ытларах ял хуҫалӑх таварне туянма килеҫҫӗ кунта. Ял хуҫалӑх производителӗсене тоже хамӑр енчен поддержка пама тӑрӑшатпӑр. Ватӑ ҫынсем килсессӗн вӗсенчен те вырӑн укҫи илместпӗр. Килти хуҫалӑхпа пурӑнакансен ытлашши какая е сӗт юр-варне сутас тесен чи малтанах ял администрацине каймалла. Кунта выльӑх пуррине ҫирӗплетекен справка параҫҫӗ. Унтан ветеринар какая е сӗте тӗрӗслесе унта сывлӑхшӑн сиенлӗ микробсем е чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетекен хут парать. Какай ҫине паракан справка 5 кун, сӗтӗн 30 кун вӑйра. Унтан какай ҫине пичет лартмалла, вӑл кашни ветеринар участокӗнчех ҫук. Халӗ вара ӑна шыраса хӑшкӑлмалла мар, Ишек пасарӗнчех лартма пулать. Закрепленный врач паянхи куна справкӑсене справкӑсене тӗрӗс ҫырнине малтан пӑхать. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир вӗсен журналсене ҫырса хуратпӑр. Вӗсене журналсене ҫырса хунӑ хыҫҫӑн вӗсен илсе килнӗ документне ҫӗлесе хуратпӑр та ун вырӑнне паратпӑр талон сутмашкӑн паянхи куна сутса пӗтермешкӗн. Если паянхи куна та вӗсем сутса пӗтермесессӗн, вӗсем пирӗн пата каялла кӗреҫҫӗ те талон эпир ҫав справкине каялла парса яратпӑр. Пӗр вӑхӑт кунта условисем пулманран пасара пач хупнӑ пулнӑ. Сутакансен тата туянакансен шухӑш-кӑмӑлне шута илни савӑнтарать ҫынсене. Малтан ҫакӑн пек помещени пулман, урамра тӑрнӑ, шӑнса тӑнӑ, ҫумӑрӗ, юрӗ пулнӑ, ҫил-тӑманӗ. Халь вара питӗ лайӑх, халь лаборатори те уҫӑлчӗ, эпир уншӑн та питӗ савӑнатпӑр. Кунта халӑх тӗрлӗ районтан пухӑнать. Пурте, пурин те хӑйсем пурнӑ ҫӗрте ҫук лаборатори. Пирӗн патра, например, пур. Йӳҫкассинче территорийӗнче пире хамӑра туса параҫҫӗ. Вот каҫчен пусатпӑр. Вот ӗлкӗреймесессӗн питӗ лайӑх, лайӑх тесе шутлатӑп, питӗ лайӑх. Малалла кунта та тума пулать. Пасарта апат-ҫимӗҫ туянакансене вара чи малтанах документсене тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Вӑл какай е сӗт пахалӑхлӑ пулнине, ҫиме юрӑхлине тата чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.